Hello. Shout out to all. Pa-live na pala. Ito. It's all here.